FM6, 5, cydbwysedd gwrthrychau anhyblyg. Mae'r maes llafur yn gofyn i ni ddeall y defnyddio cydbwysedd gwrthrych anhyblyg unigol o dan effaith grymoedd sydd yn yr un plan, lle nad yw pob grym yn paralel, sy'n cynnwys rodeni sy'n pwyso yn erbyn waliau wal yn arw neu'n llyfn ac ar lawr garw. Felly, moment neu effaith troi grym o amgylch pwynt. Mae'r maint F, lluosi D sin alpha, yw'r moment o gwmpas y pwynt O ar gyfer y grym F sy'n gweithredu ar y pwynt P, lle D yw OP a alpha yw'r ongl sy'n rhwng y linell gweithredu F ac OP. Sin alpha o achos ni angen y linell perpendicular o O i'r grym gweithredu. Yr uned ar gyfer moment yw'r Newton meter neu NM. Mae moment yn maint vector. Mae cyfeiriad y moment ar ongl sgwâr i'r grym ac i'r linell sy'n cysylltu O i'r grym. Bydd grym sy'n rhoi effaith troi gwrth-glocwedd yn rhoi moment positif a grym sy'n rhoi effaith troi clocwedd yn rhoi moment negatif. Ond gallwch chi benderfynu pa ochr sy'n positif, pa ochr sy'n negatif, fel mae'r cwestiwn yn mynd ymlaen. Felly y grym lluosir pellter perpendicular oddi wrth O i linell gweithredu'r grym. Gan fod y moment yn vector, gellir danganfod y cyd-effaith wrth adio moment pob grym. Os yw'r gwrthrych mewn cydbwysedd, bydd cyd-effaith momentau i gyd yn 0 o gwmpas unrhyw pwynt. Gellir mynegu hyn fel cyfanswm moment gwrth-glocwedd o gwmpas pwynt yn hafelu cyfanswm moment clocwedd o gwmpas y pwynt. Felly, D sin alpha yw'r pellter perpendicular oddi wrth O i'r linell gweithredu F. F, os y'n ni'n cydrannu'r grym F, ni'n cael F cos alpha mynd ar hyd y linell agos i'r ongl ac F sin alpha yn mynd ar hyd y linell perpendicular. Felly, gallen ni fod wedi gweud F sin alpha lluosi D, achos mae D yn bellter perpendicular i'r grym F sin alpha. Felly, naill ai F lluosi'r pellter perpendicular, neu cydrannu'r grym a lluosid ar pellter perpendicular. Ffeithiau allweddol eraill, bydd gwrthrych anhyblyg mewn cydbwysedd os dyw cyd-effaith y grym sy'n weithredol ar y gwrthrych yn 0, bod cyd-effaith y moment o gwmpas unrhyw bwynt yn 0. Y moment yw'r effaith troi. Gallwch datrys unrhyw gwestiwn ar wrthrychau anhyblyg wrth ystyried y canlynol. Llunio diagram clir gyda y grymoedd wedi nodi arno. Cydrannu'r grymoedd i ddau gyfeiriad a cymeryd moment o gwmpas un pwynt, neu cydrannu fewn i un cyfeiriad a cymeryd momentau o gwmpas 2 pwynt, neu cymryd momentau o gwmpas 3 pwynt sydd ddim mewn llinell syth. Fel arfer, yr un cynta ni defnyddio moment o gwmpas 1 pwynt a grymoedd mewn 2 gyfeiriad. Hefyd, mae eisiau defnyddio reolau ffrithiant ar bwynt a'r adwaith normal ar y pwynt yma. Cwestiwn cynta. Mae ysgol unffurf, mas 20 kg a hyd 6 metr yn ddisymud a'i phen ucha yn pwyso yn erbyn wal. Wel, vertical 11
a'i phen isaf yn sefyll ar lawr lloddweddol garw. Mae'r ysgol wedi goleddu ar ongl theta i'r llorwedd. Y cyfernod ffrithiant rhwng yr ysgol a'r llawr yw 0.6. Mae dyn mas 80 kg yn dringo i fyny'r ysgol. Pan fydd yn cyrraedd 5 chweched o'r ffordd i fyny, mae'r ysgol mewn cydbwysedd terfynol. Cyfrifwch yr adwaith normal wrth y wal a gwerth theta a nodwch un tybiaeth fodelu ynglyn â'r ysgol rydych chi wedi gwneud yn eich datrysiad. Felly mae angen diagram clir. Dyma'r ysgol sy'n pwyso yn erbyn y wal. Yr ongl rhwng yr ysgol a'r llawr yw theta. Mae'r ysgol yn unffur, felly mae'r mas yn y canol. Mae'r dyn 5 chweched o'r ffordd i fyny, a mae fas e yn 80 kg, felly 80G yw'r grym, 20G yw grym yr ysgol. Mae'r ysgol yn pwyso yn erbyn y wal, felly mae adwaith fyna gael fe'n yr 1. Mae yn llefn, felly does dim ffrithiant yn erbyn y wal. Yr adwaith yn erbyn y llawr yw R2, a mae ffrithiant gyda ni fyna yn dal yr ysgol rhag llithro allan oddi wrth y wal. Felly dyna'r grymoedd. Cymerion ni'r grymoedd i fyny. Mae R2 yw'r unig un i fyny, minus 20G, minus 80G yn cydbwyso, felly'n hafel i 0. Felly mae R2 yn hafel i 100G neu 980 Newton. Y grymoedd ar draws, mae gyda ni R1 yn mynd i un cyfeiriad a F yn mynd i'r cyfeiriad arall. Felly mae R1 yn hafel i F. Mae'r cydbwysedd yn derfannol. Mae wedi gweithio ni bod yr ysgol mewn cydbwysedd terfannol, felly mae F y ffrithiant yn hafel i miw R2 wrth y ddeiar. Miw yn hafel i 0.6, R2 yn 980, felly mae ffrithiant yn 588 Newton. Ond mae R1 yn hafel i ffrithiant, felly R1 yn 588 Newton. Felly ni wedi dod o hyd i'r ddau adwaith normal. Gwerth theta dyn ni weithio mas. Felly cymeriad moment o gwmpas gwylod yr ysgol. Os ni'n cymeriad moment o gwmpas y gwylod, dyw R2 na F a dim effaith troi ar yr ysgol. Cymeriad y momentau clocwedd yn hafel i rai gwrth-glocwedd. Felly rai clocwedd yw 588. Lly os yw'r pellter perpendicular i hwnna, sy'n 6 sin theta. So sin theta yr ochr gyferbyn i'r theta, so fel pellter perpendicular o'r llawr i'r linell gweithredol R1 yw 6 sin theta. Yn mynd gwrth-glocwedd, mae 80G, a'r pellter i'r grym 80G yw 5 cos theta. So 5 chweched i 5 chweched o'r ffordd lan, 6 yw'r ysgol i gyd, felly 5 yw'r pellter lan i'r grym, le mae'r grym 80 yn gweithredol, a cos theta, achos ni'r ochr arall, ochr agos i'r ongl, felly 5 cos theta, a mae 20G gyda ni hefyd yn mynd yn gwrth-glocwedd, a mae hwnna yn mynd i fod yn 3 cos theta, pellter y grym, pellter perpendicular i'r pwynt le ni'n cymryd y moment yw 3 cos theta. Felly, mae gyda ni 3,528 sin theta ar ochr chwith yn hafel i
4,508 cos theta ar ochr dde. Felly rhannu dy cos, ni'n cael tan theta a rhannu'r 4,508 gyda 3,528 sy'n rhoi bod theta yn haflu 51.95 gradd. Yn gofyn I ni nod un tybiaeth bodoli ynglyn â'r ysgol chi wedi wneud yn eich datrysiad. Ni'n ystyried yr ysgol fel roden denau yn hytrach na 2 roden paralel sydd wedi cysylltu gan grisiau ar draws. So mae hwnna'n un tybiaeth modelu ni wedi defnyddio. Cwestiwn arall. Mae'r diagram yn dangos roden unffurf AB hyd 10 a mas 25 kg mewn cydbwysau terfannol, gyda pen A ar y ddaear llorweddol garw a pwynt C yn gorwedd ar peg sefydlog llyfn. Mae roden wedi goleddu ar ongl 60 gradd i'r ddiar. Mae'r pellter AC yn X metr a'r cyfernod ffrithiant rhwng y roden a'r ddaear yw 0.3. Lluniwch diagram yn dangos yr holl grymoedd sy'n gweithredu ar y roden, labelwch bob pwynt a grym yn glir. A wedyn nodwch faint yr adwaith yn C a maint yr adwaith normal yn A a darganfyddwch gwerth X. Felly, mae roden yn unffurf, felly mae'r mas yn gweithredu yn y canol, 25 kg, felly 25G yw'r grym. Adwaith ar y llawr yn R. Mae ffrithiant yn ni ar y llawr gan bod e'n arw. Mae adwaith yn erbyn y roden, y peg yn erbyn y roden yn R1. Felly, cymeryd grymoedd lan. Mae R yn pwynt y lan, mae gyda ni 60 yn yr ongl yma, felly mae 60 yn mynd I fod yr ongl yma. Felly mae 90 gradd gyda ni R1 yn perpendicular I AB, felly yr ongl rhwng y llorwedd a cyfeiriad R1 yw 30. Felly grymoedd lan, bydd R lan ac R1 sin theta yn mynd lan. Achos mae fe gyferbyn ar 30, so sin theta. R yn mynd lan, mae 25G yn tynnu lawr, felly minus 25G. Felly dyna'r grymoedd vertigol sy'n rhoi I ni tacluso, mae sin 30 yn hanner, felly 10.5 R1 plus R yn haflu 245. Ar draws, mae gyda ni F ar draws a cydran R1 ar draws, so R1 cos 30 yn mynd gyda'r ongl, cos yn mynd gyda'r ongl, minus F yn tynnu ffwrdd yn y cyfeiriad minus X, felly minus F, a mae gyda ni hefyd bod y cydbwys yn terfannol, felly mae F yn haflu mew R, mew yn haflu 0.3, felly cos 30 yn tua 0.866 R1, F yn 0.3 R. Mae 2 hafaliad gyda ni, hafaliadau cydamserol. Felly, datrys reina, naill ai wrth am newid yr un gynta, gwerth R yn yr un gynta mewn i'r ailun, neu o lliosi ac adio neu tynnu a cewn ni bod R1 yn 72.3 Newton a bod R yn 208.8 Newton. Fel ni wedi dod o hyd i'r ddau adwaith. Nawr mae angen I ni wneud moment.
moment o gwmpas A, mae F ag R ddim yn effeithio ar grym troi y roden o gwmpas y pwynt A, felly dim ond y 25 G a'r R1 sy'n effeithio. Grymoedd clocwedd yn haflu'r ei gwrthglocwedd. R1 yn perpendicular i'r roden, felly R1 lluosi X yw'r grym clocwedd yn hafel i 25 G a'r pellter perpendicular 25 G oddi wrth A yw 5 cos 60 achos ni gyda'r ongl, felly dyna'r ddau moment sy'n effeithio ar y roden, a ni'n gwybod bod R1 yn 72.3, felly ni'n gallu gosod popeth mewn a ni'n cael X yn dod yn 8.47 metr. Cwestiwn arall. Mae'r diagram yn dangos planc unffurf AC sydd â mas 15 kg a hyd 1.2 metr wedi colfachu i wal vertigol yn A. Mae'r planc wedi gynnal mewn safle llorweddol gan roden ysgafn sefydlog BD, lle mae D ar y wal a B yw canolbwynt AC. Hyd AD yw 10.8. Mae bachgen yn pwyso ar y planc yn C gan roi grym 20 Newton yn vertigol i lawr. Darganfoddwch y gwthiad yn y roden BD, thrust sy'n dala fel lan, a faint y chyfeiriad yr adwaith yn y colfach A. Felly, pellteroedd sydd gyda ni, mae'r roden yn 1.2, felly mae B hanner ffordd 0.6 a D yw 0.8. Grymoedd sy'n gweithredu, mae pwysau, mae'r planc yn unffurf, felly mae pwysau yn y canol, 15 G. Mae y bachgen yn sefyll ar C yn rhoi grym 20 Newton lawr, a mae roden yn dal y planc yn ei le. Felly, thrust yn hwnna tu gwthiant yr roden sy'n dal AC yn ei le. So dyna'r grymoedd sy'n gweithredu ar y planc, ond hefyd mae'n erbyn y wal. Felly, gam taw colfach sydd gyda ni, hinge sydd gyda ni, ni gyd ni'n gwybod pa gyfeiriad mae'r adwaith, felly ni'n creu X a G, ni'n gosod X a G, a bydd ni'n gallu gweithio mas am pa gyfeiriad mae'r adwaith ar y golfach wedyn ni. So felly mae angen y ddwy gyfeiriad yno ni ar gyfer colfach, achos ni ddim yn gwybod pa gyfeiriad mae'n mynd. Felly, mae gyda ni theta, tan theta yw 0.6 dros 0.8 sy'n 3 dros 4, sy'n un o trionglau Pythagoras. Gosod theta fel yna, ni'n gallu cael theta lan yn y cornel bach hyn hefyd. Felly BD, pellter BD yn 0.6 disgwyrio plus 0.8 disgwyrio yn rhoi 1 i ni, ail israel hwnna. Felly mae sin theta yn 0.6 a cos theta yn 0.8. Maen nhw'n rhoi'r pellteroedd i ni fel bod ni'n gallu gweithio mas cos a sin onglau, fel bod ni'n gallu cydrannu y grymoedd yma. Felly, grymoedd lan. Mae yn ei lan, mae 20 Newton yn tynnu lawr, mae 15 G yn tynnu lawr, T lluosi, wel 1 yw hyd dyby, so felly 1 cos theta, gan mae theta dyn ni mewn yr ongl fach hyn, so 1 T lluosi 1 cos theta yw'r grym lan ar gyfer
yr thrust, y gwthiant, sy'n rhoi i ni, ni'n gwybod beth yw cos theta 0.8, felly y plus 0.8 t yn hafel y cyfuniad na 167 yr ochr arall. Grymoedd ar draws, felly mae gyda ni minus x, a nawr t lluosi 1 sin theta sydd gyda ni. A'r minus x yn hawl i 0, sin theta yn 0.6, felly 0.6 t minus x yn hawl i 0. Mae gyda ni y, t ac x fel cysonion ni angen ffindo. Felly mae rhaid ni wneud moment, nid yn wneud grymoedd mewn dau gyfeiriad, wneud moments nawr, a wneud moments o gwmpas b, i ni'n cael gwared y grym t a'r grym 15g. Felly, yn glocwedd, mae y gyda ni, lluosi 0.6 sy'n perpendicular, so'r pellter yn perpendicular, plus 20, a mae hwnna'n 0.6, a mae'r grym x yn gweithredu trwy'r pwynt B, t yn gweithredu trwy B, a 15g. Felly ni'n colli'r 3 grym na. Felly ni'n gallu gweithio mas o fan hyn. Beth yw y? Mae y yn dod yn minus 20. Gosod hwnna nôl yn yr hafaliad cynta. Felly, achos mae y yn minus 20, mae gyfeiriad y lawr. Felly, dod fe mewn yn hafaliad 1 a ni'n cael bod t yn 167 minus y minus y a rhannu dy 0.8 a ni'n cael 233.75 Newton am t, y gwthiant. Mewn yn yr ail hafaliad a ni'n cael bod x yn hafal i 0.6 t, felly mae x yn dod y 140.25 Newton. Felly ni wedi cael x, y a t, x ag y a t. Ni'n gallu gweithio mas lle yn gwmws mae'r adwaith yn weithredol yn y pwynt A. Felly cymeryd A fan hyn. Mae 20 Newton yw'r cydbwysedd ar gyfer y, gwerth ar gyfer y, lawr, a 140.25 yw'r gwerth ar gyfer yr adwaith x yn y cyfeiriad x. Felly cyfuno'r yna, theta gwahanol yw hwn nawr, cyfuno'r yna, felly yr adwaith ar bydd defnyddio Pythagoras i weithio mas i faint e, a ni'n cael 141.7 Newton ar gyfer maint yr adwaith yn A, a'r ongl felly bydd tan minus 1 140.25 dros 20 sy'n rhoi 81.9 yn vertigol i lawr, i'r vertigol i lawr. So, yr ongl rhwng y vertigol i lawr a'r adwaith, lleoliad yr adwaith yw 81.9. So ni wedi cael maint a chyfeiriad yr adwaith yn colfach A. Enghraifft arall. Mae'r diagram yn dangos lamina trionglog unffurf ABC sydd â phwysau 1890 Newton. Mae'n driongl isosceles gyda gab yn haflu AC. Y pwynt M yw canolbwynt BC. Mae AM yn 3 metr. Mae'r ongl MAB yn beta, lle mae tan beta yn llai na 5 dros 12. Mae'r lamin yn cael ei dal mewn cydbwysedd mewn plan vertigol gan cebl ysgafn sydd wedi gysylltu i M gyda'r vertig A ar lawr garw ac AM
yn gwneud alpha gyda'r ddiar. So'r fertig yw'r cornel, y fertig A a'r llawr garw, ac AM yn gwneud ongl alpha gyda'r ddiar, lle mae tan alpha yn 5 dros 12, felly beta yn llai, felly mae AB ddim yn cyffwrdd y llawr. Yr ongl rhwng y cebl a'r llorwedd yw theta. Y cyfernod ffrithiant rhwng y A a'r ddaear yw 0.75. Felly ni angen dod o hyd i'r adwaith normal rhwng A a'r ddaear a'r tensiwn yn y cebl. Felly nid roden sydd gyda ni tro yma, ond lamina. Mae craidd mas y lamina yn 2 dreian o'r ffordd o'r fertig i ganolbwynt yr ochr gyferbyn. Felly mae y craidd mas y llinell 2 metr oddi wrth A. So dyna'r craidd mas. A'r pwysau yn 1890 newtons, felly dyna'r craidd mas a maint y pwysau sy'n weithredol yn y pwynt yna. Tensiwn yn y llinyn gyda ni. Mae adwaith lle mae A yn cyffwrdd y ddiar. Mae'r ddiar yn arw, felly mae ffrithiant yn ei hefyd. Felly, dyna'r grymoedd. Grymoedd lan. Mae R yn mynd lan, mae 1890 yn tynnu lawr, a mae cydran T yn vertigol hefyd yn mynd lan. Felly T cos bydd yr un llorweddol, T sin bydd yr un vertigol. Felly T sin theta plus R yn tynnu lan minus 1890 yn tynnu lawr. Sy'n rhoi i ni bod T sin theta plus R yn haflu 1890. Grymoedd ar draws. Felly T cos theta minus F sy'n tynnu ffordd arall. So grymoedd ar draws yw T cos theta minus F. A mae hynna'n cydbwyso, felly haflu 0. Felly y ffrithiant erfannol sy'n rhoi i ni bod mew yn 3/4 R, felly F yn 3/4 R. Cymeriad moment nawr o gwmpas y pwynt M, fel bod ni'n cael gwared T a'r ongl, dim ond grymoedd perpendicular bydd ni. Felly grymoedd clocwedd yn haflu grymoedd gwrthglocwedd. Felly R yn hafar i'r pellter i M. So 3 yw'r pellter cos alpha, mae alpha gyda ni'n y cornel bach hyn. Felly 3 cos alpha yw pellter R o'r pwynt M, pellter perpendicular, plus F. Myf a maint i ni yn glocwedd hefyd, felly F a 3 sin theta, sin alpha sydd gyda ni fan hyn. Yn hafel i 1890, a mae'r pellter hwnnw yn 1, achos y 1 o'r pellter hyn, 1 cos alpha yw'r pellter sy'n weithredol ar gyfer yr pwysau lawr. Felly mae 4 hafaliad yn ni. Ni'n gwybod bod tan alpha yn 5 dros 12, so ni'n gallu gwneud Pythagoras neu bach o trig yma, a ni'n gallu cael bod sin alpha yn 5 dros 13, a cos alpha yn 12 dros 13. Felly gosod yr ein mewn, ni'n cael 5 lluosi 3 lluosi 12 dros 13. F yw 3/4 R. Lluosi 3 sin alpha yw 5 dros 13. A cos alpha, yr unig beth sydd yn eisiau yn yr mynegiad yma yw R. Yn lle gweithio popeth mas y chwith. Yn rhoi hwnna i ni ar dde, yn rhoi'r mynegiad yma, felly R yn dod am 480 newton, yr adwaith yn A.
Felly, ni'n gwybod bod t sin theta plus r yn cael haflu 1890, felly ni'n gallu gweithio mas bod mynd ar r draw a ni'n cael bod t sin theta yn nawr yn 1410. Na t cos theta yn haflu ffrithiant sy'n 3/4 r. Felly mae t cos theta yn 3/4 180 sy'n 360. Felly mae, os yw t yw'r hypotenuse, mae sin theta yn mynd i fod yn 1,410 a'r cos yw 360 dros t. Felly mae dyn ni triongl ar gyfer trigonometreg fel yna. Felly mae t yw ail isradd cyfuniad hwnna sy'n dod yn 1455 Newton. A tan yr ongl bydd 1410 rhannu 360. So tan minus 1 hwnna yw 75.7. So felly dyna gwerth theta a'r adwaith yn y thrust, y tensiwn yn y cebl yw 1455 Newton a'r ongl 75.7 i'r llorwedd. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer cydbwysedd gwrthrychau anhyblyg.